пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫ шайне ӳстересси пирки калакан хушу алӑ пусрӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме ҫитес ҫул 3,4 миллиард тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Хушма укҫа вӗрентӳ ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, спорт лапамӗсем тума, халӑха ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерме тата ытти пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тума кайӗ. Палӑртса хунӑ нухратӑн пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлатма пулӑшмалла. Пӑхса хунӑ 1 миллиард тенкӗрен 800 миллионне сывлӑх сыхлав учрежденисене юсама ярӗҫ. Кӳкеҫри сыватмӑшӑн ача-пӑча уйрӑмне 4 уйӑх каялла ҫӗнетме тытӑннӑ. Ку тӗллевпе хыснаран 5 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн турӑмӑр эпир кунта? Стенасене тӳрлетрӗмӗр, сӑрларӑмӑр, электричество проводкисене улӑштартӑмӑр, шыв трубисене, канализаци трубисене улӑштартӑмӑр, урая та пӗтӗмпех улӑштарса ҫӗнӗ, хитре, современный урай турӑмӑр. Пӳлӗмсем халӗ таса та ҫутӑ, ачасене те, вӗсен ашшӗ-амӑшне те кунта килсе ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ. Октябрь уйӑхӗнче чирлӗ ачасем ку отделенине пирӗн сывалма килеҫҫӗ. Отделенинче 15 койка вырӑнӗ, 7 койка вырӑнӗ вӑл кӑнтӑрла пулмалли вырӑнсенче. Ку ачасем килсе лечиться тӑваҫҫӗ, обследованисене ирттеретпӗр. Мӗн тунипе кӳкеҫсем лӑпланса ларасшӑн мар. Юсав ӗҫӗсене ытти уйрӑмсенче те ирттерме палӑртнӑ. Ҫакна тума вара Михаил Игнатьевӑн паянхи хушӑвӗ пулӑшмалла. Шупашкар районӗн тӗп сыватмӑшне 24 миллион тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан, паян республикӑра пурӑнакан 45 пин ҫын кунсерен поликлиникӑсене ҫӳрет. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн амбулатори меслечӗпе пулӑшу парассипе Чӑваш Ен ытти ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Ку сывлӑх сыхлав тытӑмӗ кашни ҫынна тивӗҫлӗ тимлӗх уйӑрнине ҫирӗплетет. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗнче палӑртнӑ ытти укҫан 1 миллиард та 200 миллион тенки вӗрентӳ тытӑмне вӑйлатма кайӗ. Культура сферине тата спорта аталантарма 500 миллион тенкӗ хушма нухрат парӗ. Ҫавӑн пекех халӑха таса шывпа тивӗҫтерес ыйтусене татса пама 200 миллион тенкӗ кайӗ. Хушма пулӑшу кашни районпа ялах ҫитмелле. Михаил Васильевич алӑ пуснӑ указа эпир питӗ кӗтнӗ. Ялта пурӑнакансем, паллах, вӗсемшӗн питӗ хавас пӗлтерӳ пулчӗ вӑл. Ҫак указпа шкулсене ремонт тумашкӑн, садиксене ремонт тумашкӑн питӗ пысӑк укҫа уйӑраҫҫӗ. Хальччен пулман ун пекки. Эпир ҫак проектпа усӑ курса указпа илетпӗр 4 шкул ремонт тума валли, клуб ремонт тума валли укҫа илетпӗр. Стадион пирӗн пулман хальччен искусственный покрытипе вырӑсла каласассӑн. Ун валли 32 миллион пире уйӑрса параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шыв кача тӑвакан водобашньӑсене ремонт тума укҫа пирӗн килет. Тата ытти те. Чӑнах та медицинский учрежденисем валли, больницасем валли укҫа дополнительно уйӑрса параҫҫӗ. Чӑнах та вӑл ял ҫыннисемшӗн питӗ пысӑк пулӑм. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак эрнере Чулхулара «Газпром» пӗрлешӗвӗн директорсен канашӗ йӗркеленӗ анлӑ ларӑва хутшӑнчӗ. Унта автотранспорта ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чулхулара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Алина Сусметова каласа кӑтартать. Ҫӗршывра газпа ӗҫлекен моторсен шучӗ нумайлансах пырать. Топливо вырӑнне ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен автотранспорт йышӗ 5 ҫулта 2 хут ҫурӑ ӳснӗ. Апла пулсан машинӑсене газпа тивӗҫтерекен станцисен хисепне те ӳстермелле. Ҫӗршывра вӗсене ҫӗнӗрен тума та палӑртаҫҫӗ. Ҫавна май хыснара 3 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. 2019 ҫул вӗҫне Раҫҫейре машинӑсене газпа тивӗҫтерекен 87 ҫӗнӗ станци уҫмалла. Ҫитес ҫулта ҫак кӑтарту 117-пе танлашмалла. Раҫҫей Федерацийӗн экономика министерствинче палӑртнӑ тӑрӑх, 2024 ҫул тӗлне объектсем пӗтӗмпе пине ҫитмелле. Транспорта газпа ҫӳреттерни пур енчен те тупӑшлӑ. Анчах та чӑрмавсемсӗр те мар. Газпа чупакан автомобиль хакӗ 20% пысӑкрах. Туянакансене ҫакӑ хӑратать те. Тепӗр енчен ҫакӑ экологи тӗлӗшӗнчен лайӑх. Атӑлҫири регионсем ҫакӑнпа лайӑх ӗҫленине те палӑртса хӑварчӗ Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров. Чӑваш Енре халӑха турттаракан транспортӑн пысӑк пайӗ ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлет. Налук тӳленӗ чухне те 20% сахалтарах укҫа кӑларса хумалла вӗсемшӗн. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗ станцисене хута яни ҫитес вӑхӑтра республикӑра чылай ыйтӑва татса пама пултарнине каларӗ. Транспортра тӳлекен хаксем пӗчӗкленӗ, вак тата вӑтам услам тӑвакансене аталанма пулӑшӗ. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курни тӑван тавралӑха сиен кӳменни чи пӗлтерӗшли. Республикӑри хуҫалӑхсенче 3000 ытларах гектар ҫинчи кукуруза ҫулса силоса янӑ. Пӗтӗмпе вара ӑна 20 районта 14 000 гектар ҫинче пухмалла. 2000 яхӑн гектартан вӑрлӑх туса илме палӑртать ҫӗр ӗҫченӗ. Вӑрнар, Шупашкар районӗсенче куккурус уйӗ 2000 ытла гектартан та иртет. Елчӗк, Комсомольски, Патӑрьел районӗсенче те лаптӑксем пысӑк. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 700 000 ытла тонна ҫапнӑ. Вӑрнар, Елчӗк, Йӗпреҫ районӗсенче тухӑҫ гектартан 30 центнер ытла тухса пырать. Елчӗкпе Ҫӗрпӳ районӗсем тӗш-тырӑ нумай ҫапса илнипе те малта пыраҫҫӗ. Вӗсен кӑтартӑвӗ 50 000 тоннӑран та иртнӗ. Хуҫалӑхсенче ҫӗрулми кӑларас ӗҫ хӗрӳ пырать. Хальлӗхе ӑна 4000 ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Ҫакӑ палӑртнин 67% пулать. Иккӗмӗш ҫӑкӑр тухӑҫӗ вӑтамран 260 центнерпа танлашать. Ӗҫленипе пӗрлех ҫӗр ҫынни хӑйӗн тухӑҫне кӑтартма та пӗлет. Калугӑра «Ҫӑкӑр эсӗ пирӗн тӗнче» ятпа пӗтӗм тӗнче шайӗнчи форум иртрӗ. Унта Чӑваш Ен предприятийӗсемпе потребительсен пӗрлешӗвӗсем те хутшӑнчӗҫ. Форумра Чӑваш Республики хӑй туса илнӗ продукцие кӑтартрӗ. Кунта тӗрлӗ пахча-ҫимӗҫ, улма-ҫырла, ҫӑкӑр-булка тата ытти те. Лапамра тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем те пулчӗҫ. Вӗсенчен пӗри вӑл какай шӳрпи пӗҫересси. Чӑвашсен апат-ҫимӗҫӗ пурне те кӑмӑла кайрӗ. «Ҫӑкӑр эсӗ тӗнче» форум кооперацисене, патшалӑх учрежденийӗсене пӗчӗк тата вӑтам услама пӗрлештерчӗ. Чӑваш Республики ҫак выставкӑра хутшӑнать, питӗ лайӑх хутшӑнать. Чӑваш Республикинчи ял территорийӗ лайӑх аталанса пырать. Ялта нумай ҫын пурӑнать. Республикӑра ҫакӑнта потребсоюз питӗ лайӑх ӗҫлесе пырать. Вӑл кашни ҫул Раҫҫейра пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнать. Чӑваш потребсоюз чӑнах та ҫӗршывра чи лайӑххисенчен йышӗнче шутланать. Вӑл уйрӑмах ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансене пулӑшать. Килти хушма хуҫалӑхсенче пирӗн 64% республикӑра сӗт туса илеҫ. Унсӑр пуҫне 35% какай, ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ тата ытти те. Ҫак продуктсене тӗрӗс сутас тесен кашни хушма хуҫалӑх пысӑк кооперацисене пӗрлешмелле. Форумра Чӑваш наци музейӗ аваллӑх ҫулӗпе курав йӗркелерӗ. Ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксенче ӗҫ хатӗрӗсем, савӑт-сапа, арҫынпа хӗрарӑм тумӗсем пичетленнӗ. Аслисемпе ача-пӑча тумне манекенсем ҫинче те кӑтартнӑ. Йывӑҫ савӑт-сапана, алтӑрсемпе ытти хатӗр-хӗтӗре алла тытсах паллашма пулать. Пирӗн курав каласа парать чӑваш халӑхӗ ҫинче. Чӑваш халӑхӗ ӗмӗрех хӑйӗн йӑли-йӗркисем пулнӑ. «Ҫӑкӑр эсӗ тӗнче» форум пӗтӗмлетӗвӗсем савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫӑкӑр пӗҫерекенсем пурӗ 5 номинацинче палӑрнӑ. Раҫҫейри чи лайӑх ҫӑкӑр пӗҫерекен те Чӑваш Республикинчи Сӗнтӗрвӑрри хулинчи Людмила Кириллова. Ҫӗнтерӳҫӗсем калашле, ҫитӗнӳсем малалла тата яваплӑрах ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Ҫутҫанталӑкӑн кашни тапхӑрӗнчех сыхӑ пулмалла. Ҫулла шывра путакансене е шӑрӑха пула тухнӑ пушарсем йышланаҫҫӗ пулсан, хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта та асӑрхану пирки манма юрамасть. Синкерлӗ лару-тӑруран мӗнле сыхланмалла, вӗсен шутне мӗнле майпа чакармалла? Кун пирки министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Инкек куҫа курӑнса килмест, анчах та ӑна сирме тата унран асӑрханма яланах хатӗр пулмалла. Гражданла хӳтӗлев тата синкерлӗ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх кӑҫал ҫутҫанталӑкпа тата техникӑпа ҫыхӑннӑ 2 лару-тӑру пулнӑ. Пӗлтӗр вӗсен шучӗ 3-пе танлашнӑ. 12 ҫын вилнӗ, 10-ӑн аманнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем пурте аварире инкек тӳснӗ. Ун чухне Мускав ҫулӗ ҫинче тиевлӗ машина микроавтобус ҫине кӗрсе кайнӑччӗ. Шел те, кун пек тӗслӗх кӑҫал та пур. Шӑмӑршӑ районӗнчи ҫул ҫинче пулнӑ аварире 5 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шыв ҫинчи инкексем юлашки 5 ҫулта 2 хут чакнӑ. Ҫакӑ юханшывсемпе кӳлӗсен хӗрринче пӗрмаях рейдсем ирттернипе те ҫыхӑннӑ паллах. Вут-ҫулӑмпа тимсӗр пулни те час-часах инкек патне илсе ҫитерет. Виҫӗм ҫулхипе танлаштарсассӑн пӗлтӗр пушарсен шучӗ чакнӑ. Анчах ӗҫке пула тухнӑ инкексем нумай. Пӗлтӗр пушарсенче вилнисен 70% ӳсӗр пулнӑ. Юлашки 4 ҫулта пушарта 20 ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Кӑҫал вара пушар пӗр ҫемьеренех 2 ача пурнӑҫне илсе кайнӑ. Ҫутҫанталӑк ял хуҫалӑх тытӑмне те самай инкек кӳме пултарать. Ку пурнӑҫшӑн хӑрушӑ мар пулин те пысӑк тӑкак кӳрет. Кӑҫал ҫуркунне кӗрхи культурӑсен калчисем пӗтнипе тӗрлӗ районта 300 ял хуҫалӑх предприятийӗ шар курнӑ. Сиен 440 миллион тенкӗлӗх. Вениамин Петров палӑртнӑ тӑрӑх министерствӑн тӗп тӗллевӗ халӑха ҫутҫанталӑкпа, техникӑпа ҫыхӑннӑ инкексенчен хӳтӗлесси. Чылай чухне вара тимлӗрех, асӑрханулӑрах пулни пурнӑҫа ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Паян ҫыхӑну ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Телевизор, телефон, интернет кулленхи пурнӑҫра та ӗҫре те кирлӗ. Информацирен пуҫласа вӗрентӳ таранах. Паян кашни тытӑмрах тавар е тӗрлӗ пулӑшу туянакансем пур. Эппин, патшалӑхӑн вӗсен прависене хӳтӗлеме те пӗлмелле. Телефон ҫыхӑнӑвӗ тенӗрен республикӑри 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене илес пулсан кашнин пуҫне икшер сим-карта тивет иккен. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче тавар туянакансен прависене хӳтӗлекен канаш ларӑвӗнче цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов пӗлтерчӗ. Ҫыхӑну паян кашни районпа яла ҫитнӗ, унӑн пахалӑхӗ те лайӑхлансах пырать. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫеҫ ҫитменлӗхсем пур иккен. Вӗсене те майӗпен татса параҫҫех. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ҫинчи ҫыхӑну пахалӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Паян кашниех радио итлет, республика территорийӗнче вӑл сарӑлсах пырать. Ҫак эрнекунтан пуҫласа Тӑван радио та районсемпе ялсене ҫитме пуҫларӗ. Унӑн хумӗсене республика тӑрӑх саракан пӗрремӗш хатӗр Шӑмӑршӑра ӗҫлесе кайрӗ. Часах Тӑван радио кашни хулапа ялта янӑрама пуҫлӗ. Паянхи куна республикӑри 27 пӗрлешӳре шалу укҫи вӑхӑтлӑ парайманнипе парӑм тӑрать. Вӑл 100 миллион тенкӗрен те иртнӗ. Тӗрлӗ предприятире ӗҫлекен 2000 ытла ҫын хӑйне тивӗҫекен укҫана вӑхӑтлӑ илеймест. Ҫак тата ытти пирки калаҫрӗҫ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи шалу парӑмне тишкерсе тӑракан комиссин черетлӗ ларӑвӗнче. Саккун йӗркипе ӗҫленӗшӗн вӑхӑтлӑ та туллин тӳлемелле. Шел, республикӑра ӗҫ укҫине чӑрмавпа паракан пӗрлешӳсем те пур. Иртнӗ 3 уйӑхра парӑм укҫине 38% чакарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе 27 пӗрлешӳре ку енӗпе чӑрмавлӑ. Чӑваш автотранс пӗрлешӳре чи пысӑк парӑм. Кунти йывӑр лару-тӑру темиҫе ҫула тӑсӑлать. Хыснаран уйӑрнӑ укҫапа парӑмӑн пӗр пайне пӗтерме май пулнӑ. Пӗрех тӳлесе татман укҫа виҫи тата 41 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрлешӳрен пӗлтернӗ тӑрӑх, пурлӑха сутнӑ хыҫҫӑн ку чӑрмав пӗтмелле. Республика ертӳҫи вара унта парӑма татас тӗллевпе япӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Канашлура таса мар схемӑпа ӗҫлени пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлемен 8000 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. Халӑха турттаракансем те саккуна пӑсаҫҫӗ. 2000 яхӑн машина ятарлӑ ирӗк илмесӗр таксире ҫӳрет. Ҫапла майпа хысна ҫулталӑкра сахалтан та 40 миллион тенкӗ ҫухатать. Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пурин те пӗр пулса шалу парӑмне пӗтерессипе тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ. Кил-йыш нухратне кӑна мар, патшалӑх пурлӑхне те перекетлӗ усӑ курма пӗлмелле. Хысна укҫи-тенкин пысӑк пайӗ ял-хулана хӑтлӑрах тума, кану вырӑнӗсене юсама, тирпейлеме каять. Ӑна еплерех тӑкакланине коррупципе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем ҫук мар иккен. Хӑтлӑ хула хутлӑхӗ программӑна пурнӑҫа кӗртнӗ чухне 13 миллион тенкӗ тӗллевсӗр тӑкакланине тупса палӑртнӑ. Кун пирки республикӑри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова пӗлтерчӗ. Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенче строительсене туман ӗҫшӗн укҫа тӳлени тӑрӑ шыв ҫине тухнӑ. Темиҫе муниципалитетра вара контрактсем тунӑ чухне ӗҫ калӑпӑшӗпе унӑн хакне тӗрӗс палӑртман. Республика Пуҫлӑхӗ кашни ялпа хулари лару-тӑрӑва тӑтӑшах сӑнаса тӑмаллине каларӗ. Хысна нухратне тӗлли-паллисӗр тӑкаклакансене явап тыттармалла, укҫа-тенке шыраса илмелле. Кӑҫал Раҫҫейре ҫӗре яхӑн вӑрттӑн ӗҫлекен нарколаборатори тупса палӑртнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ патшалӑхӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн ларӑвӗнче. Ӑна Раҫҫейӗн шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев ертсе пычӗ. Синтетика хутӑшӗсем нумайланса кайма пуҫланӑ. Ҫакна йӗрке хуралҫисем ҫеҫ мар, медицина статистики те кӑтартать. Чӑваш Енре кӑҫал 20 килограмм хӑватлӑ хутӑш туртса илнӗ, саккун урлӑ сиксе каҫма тӑнӑ нумай ҫынна тытса чарнӑ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне республикӑра 707 ҫынна наркоман диагноз лартнӑ. Унсӑр пуҫне пин ҫура майлӑ ҫын наркотик хутӑшӗпе айкашнине шута илнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3% ҫурӑ сахалрах. Ҫӗршыв шайӗнчи Таса шыв программа пулӑшнипе хуласемпе ялсене таса шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Кӑҫал Пӑрачкавра тата Шупашкар хулипе Чантӑр ялӗнче ӗҫсем пуҫланнӑ. Вӗсем еплерех пынине тата Чантӑр ялӗнче пурӑнакансене мӗн пӑшӑрхантарнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Маргарита Мельникова тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Чантӑр ялӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Ҫуллахи вӑхӑтра вара ялти пурнӑҫа кӑмӑллакансен шучӗ тата та нумайланать. Апла пулсассӑн шыв та ытларах кирлӗ. Хӑш чухне вара вӑл ҫитменни те пулать. Ҫула ҫитеймест ӗнтӗ, давлени сахалрах. Ҫав шӑварнӑ вӑхӑтсенче унта Шупашкартан килеҫҫӗ унта питӗ нумай емкостьсемпе унта ӑсма тоже ҫавӑн пек ҫав вӑхӑтсенче вот. А так. Ну, ҫулла япӑхрах ӗнтӗ, а так ытти вӑхӑтсенчен те капла ҫумӑр ҫуман чухне шыв ҫитет ӗнтӗ, давлени нормально. Шӑматкунсенче пӗлсе тӑрса ытлашши ӗҫсе тумастпӑр ӗҫ хыҫҫӑн. Ну, хамӑр ҫӑл кӑштах ҫаврӑмӑр та пахча ҫимӗҫ ҫӑвармашкӑн, унтан илетпӗр шывсене, мунча хутмашкӑн, апат-ҫимӗҫ пӗҫермешкӗн колонка мӗн тенӗ водопроводран илетпӗр шыва. Паянхи куна яла икӗ пашне шывпа тивӗҫтерет. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫывӑх вӑхӑтра Чантӑр ялне Шупашкартан ҫӗнӗ шыв пӑрӑхӗсем хурса килӗҫ. Ҫак ӗҫе водоканал пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Халӗ строительсем шыв пусӑмне ӳстерекен станци ҫумӗнчи кивӗ пӑрӑхсене ҫӗннисемпе улӑштараҫҫӗ. 2019 ҫулта икӗ объект тума пуҫларӑмӑр. Шыв пӑрӑхӗсем Чантӑрва ялне ҫитиччен тата Пӑрачкав ялӗнче ҫак шыв пӑрӑхӗсене хурасси. Пурӗ ҫак 2024 ҫулччен пирӗн ҫак программӑпа 327 километр ытларах шыв пӑрӑхӗсем хумалла, пурӗ 20 ытларах объект хута ямалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен, республика бюджетӗнчен тата муниципалитет бюджетӗсенчен пурӗ 2 миллиард та 200 миллион укҫа пӑхса хӑварнӑ. Атӑл шывӗ Чантӑр ялне ҫитес ҫул ҫитӗ. Федераци программи ытти ял-хулара та шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетме пулӑшӗ. Ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ ҫулӑн Чӑваш Енри сыпӑкӗ малашне такӑр та хӑтлӑ пулӗ. Кӑҫал унӑн 60 ҫухрӑмне юсаса ҫӗнетме Раҫҫей хыснинчен 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Халӗ ӗҫсене пурнӑҫлама тытӑннӑ ӗнтӗ. Юсав харӑсах темиҫе вырӑнта пырать. Эпир вара Куславкка тата Шупашкар районӗсене ҫитсе килтӗмӗр. Ҫак ҫул лаптӑкӗ Шупашкартан анӑҫалла вырнаҫнӑ. Кунсеренех кунта пиншер машина иртсе ҫӳрет. Вӑхӑт иртнӗ май ҫулсем начарланнӑ. Халӗ унӑн 6 ҫухрӑмне юсама пуҫланӑ. Вӑл Хыркасси ялӗнчен пуҫласа Явӑш таран. Малашне машинӑсем 4 йӗрлӗ ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта 3 тӗлте транспорт валли, 2 ҫӗрте ҫуран ҫӳрекенсем тата выльӑх-чӗрлӗх валли ятарлӑ каҫӑсем те пулӗҫ. Эпир уже вӑрмансене касатпӑр, ҫывӑхри дачный участоксене убирать тӑвасшӑн. Ҫуран ҫӳрекен ҫынсем валли ҫӳлти кӗперсем тӑвасшӑн, тума тытӑнасшӑн. Ял хушшинче пулать пӗри, тепри пулать Хыркасси ялӗнче. Проектпа килӗшӳллӗн кунта темиҫе пӗрлештерсе уяракан 3 ҫыхӑ пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫул тӑршшӗпех хӳтӗлев картисемпе ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарӗҫ. Ку ҫул ҫинче пулакан инкексен йышне чакарма пулӑшӗ. Юсав ӗҫне пӗтӗмӗшле вӗҫлесен ҫак ҫулпа кун каҫа 40 пине яхӑн машина иртсе ҫӳреме пултарӗ. Ҫак ҫул вара Куславкка районӗнче вырнаҫнӑ. Кунта 7 ҫухрӑм лаптӑка юсаса ҫӗнетмелле. Ӗҫе ҫуркуннех пуҫӑннӑ. Кӑҫалхи ӑмӑр ҫанталӑк чӑрмантарнине палӑртаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Ҫумӑр час-часах ҫӑвать пулсан та ӗҫе палӑртнӑ вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кунти ҫул та 4 йӗрлӗ пулӗ. Унӑн сарлакӑшӗ 16 метрпа танлашӗ. Вӑрмар поселокне кӗрсе тухма тата транспорта кирлӗ енне чӑрмавсӑр ҫаврӑнма кунта каҫӑ та йӗркелӗҫ. Лаптӑкра ҫавӑн пекех ҫутӑ хунарӗсем, 2 светофор, ҫуран ҫӳрекенсем валли ятарлӑ хӳтӗлев карти тӑвӗҫ. Халӑх турттаракан транспорт чӑрмавӗсемпе водительсен канмалли вырӑнӗсем те пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫак ҫулӑн 5 ҫухрӑмне туса пӗтернӗ. Малалла та ӗҫ хӗрӳ пырать. Пӗтӗмӗшле Куславкка районӗнче юсав ӗҫӗсене чӳк уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫулталӑк вӗҫӗнче республикӑра пур ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ трассӑн 26 ҫухрӑмне юсамалла тата 33 ҫухрӑм асфальтӑн ҫиелти сийне ҫӗнетмелле. Мӑ-7 федераци трассин Чӑваш Енри ҫулне пӗтӗмпех 2023 ҫулта туса пӗтерме палӑртнӑ. Ҫулсеренех Раҫҫей финанс министерстви граждансем валли бюджет проектсен конкурсне ирттерет. Хутшӑнакансен шучӗ кашни ҫул ӳссех пырать. Конкурсӑн республикӑри тапхӑрне ҫак кунсенче пӗтӗмлетрӗҫ. Финанс тытӑмӗнче ӗҫлес текенсем пур енлӗ те пултаруллӑ иккенне эпир те курса тӗлӗнтӗмӗр. Акциз, аванс, акци, актив. Ҫак финанс терминӗсемпе Чӑваш патшалӑх университетӗнчи экономика факультетӗнче вӗренекен студентсем кунсеренех тӗл пулаҫҫӗ. Тӗпчеҫҫӗ, тишкереҫҫӗ, хӑшӗ-пӗри вара сӑвӑ хайлама та пултарать. Вӗрентекенсем хӑйсен студенчӗсемпе чӑнахах та мухтанаҫҫӗ. Пирӗн студентсем ҫак конкурса хастар хутшӑнчӗҫ, пӗрремӗш вырӑнсем йышӑнма пултарчӗҫ. Малашне те хӑйсене ытти конкурссенче тивӗҫлӗ шайра кӑтартасса шанатпӑр. Тепӗр ҫул та ҫак конкурсра хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем пуласса ӗненетпӗр. Наталья Борисова сӑвӑлла бюджет номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнма пултарнӑ. Экономика факультетӗнче вӗренет пулин те сӑвӑ ҫырасси ҫамрӑкскере яланах кӑсӑклантарнӑ. Тен, ҫитес вӑхӑтра финанс терминӗсене тӗпчемелли сӑвӑлла сборник та тухӗ. Экономика факультетӗнче 3-мӗш курсра вӗренекен хӗрсем бюджет квесчӗ номинаци ҫӗнтерӳҫисем. Квестпа паллашнӑ май пуҫа ватма аванах тивӗ. Кроссворд, ребус тишкернӗ май чылай ҫӗннипе те паллашма пулӗ. Пирӗн пӗрремӗш ҫул кӑна мар, 5-мӗш ҫул иртет ҫак конкурс. Каласа хӑварас килет, ҫакна ҫамрӑксем ытларах. ытларах хутшӑнаҫҫӗ. Эпир хавас ҫамрӑксем хутшӑннӑшӑн. Малашне те вӗсен чысӗ нумайланса пырать, пултӑр тесе шутлатпӑр. Тата ӗнтӗ пирӗн ҫакӑнта хутшӑнакансене ытти ҫамрӑксем кӑна мар, тата аслӑрах ҫынсем те хутшӑнасса шанатпӑр. Ҫак конкурс студентсене хавхалантармалли лайӑх мел. Ҫӗнтерӳҫӗсене финансистсен профессилле уявӗнче чысларӗҫ. Вӗрентӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикинчи 21 районта 40 ҫитӗнӳ лапамӗ уҫӑлмалла. Ҫак проект ялсемпе хулари шкулсен майӗсене танлаштарма пулӑшать. Чӑваш Енре пӗрремӗш вӗренӳ центрӗ Ҫӗрпӳ районӗнче уҫӑлчӗ. Унта манӑн ӗҫтеш Алексей Зотиков пулса курчӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗ шкулти классенчен палӑрмаллах уйрӑлса тӑрать. Анчах унта партӑсем те, эпир хӑнӑхнӑ пек, доска та ҫук. Пӳлӗмсене юсама тата сӗтел-пукан илме 1,5 миллион яхӑн уйӑрнӑ. Пирӗн ачасене лайӑхрах вӗренме, аталанма тата хула ачисемпе халь ӗнтӗ эпир вырӑсла конкурентоспособный тетпӗр, пӗр тан пулма пулӑшаҫҫӗ пуль тесе шанатпӑр, ӗненетпӗр. Вӗренӳ центрӗнче технологи, физкультурӑпа ОБЖ, математикӑпа информатика урокӗсем иртӗҫ. Уроксем пӗтсен вара тӗрлӗ кружоксене ҫӳреме пулать. Уроксем хыҫҫӑн эпир кунта вӑхӑт ирттеретпӗр, усӑллӑ вӑхӑт ирттеретпӗр. Тӗрлӗ проектсем тӑватпӑр, роботсем пуҫтаратпӑр, геометри фигурисене вӗренетпӗр. Вӗрентӳ центрӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – ачасене уроксем хыҫҫӑн хушма вӗренӳ программисене алла илме май туса парасси. Ҫакна вара ҫыхӑну мелӗсем пулӑшнипе ытти регионти вӗрентекенсемпе ҫыхӑнса та тума май пур. Эпӗ 11-мӗш класс ачи. Питӗ шел, ҫавнашкал классем кӑҫал кӑна уҫӑлнипе. Вӗсем мана вӗренме кӗме пулӑшасса шанатӑп. Пирӗн ачасем хушшинче инженер пулас текенсем те питӗ нумай. Вӗсем ҫак уроксенче пӗрремӗш утӑмсем инженер профессине тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗрен роботсем пуҫтараҫҫӗ, программировать тума вӗренеҫҫӗ. Ҫакӑн йышши лапамсем паян Ҫӗрпӳ районӗнчи тата икӗ шкулта уҫӑлнӑ. Ыттисене ҫитес вӑхӑтра хута ярӗҫ. Ку ҫитӗнӳ лапамӗсемпе кӳршӗ пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем те усӑ курма пултарӗҫ. Шупашкарта ҫак вӗренӳ ҫулӗнче 300 ытла ҫамрӑк вӗрентекен ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗсене сӑваплӑ ҫул ҫине тӑнӑ ятпа саламласа ҫулленех уяв ирттереҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе воспитательсем ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Унта Анастасия Кудряшова корреспондент та пулчӗ. Вӗрентекен ӗҫӗ яланах чи сумлӑ та яваплӑ тивӗҫ шутланнӑ. Вӗсене паян та патшалӑх шайӗнче тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫамрӑк вӗрентӳҫӗсене алла диплом илсе анлӑ ҫула тухнӑ ятпа саламласа ҫулсеренех уяв йӗркелеҫҫӗ. Шупашкар хулинче 2018-мӗш ҫулта 237 ҫамрӑк педагог хӑйсен профессипе ӗҫлеме пуҫланӑ. 2019-мӗш ҫулта вара шучӗ ӳснӗ – 329 вӗрентӳҫӗ. Ҫак йыша физкультура, математика, акӑлчан чӗлхи е ытти предмета вӗрентекенсем те, ача садӗнчи воспитательсем те кӗреҫҫӗ. Паянхи мероприяти мана питӗ килӗшрӗ, чӑнах та ҫакӑн пек мероприятисем нумайрах пулсан, пире хавхалантарсан, пирӗн мӗнле каламалла куҫсенче тата вӑйлӑрах ҫиҫӗм, ҫулӑм ҫуралӗ. Чӑнах та профессине юратса, кӑмӑлласа ӗҫлеме пуҫланӑ вӗсем. Ҫак уявра пухӑннӑ ҫамрӑк педагогсен кашни ӗмӗт-тӗллев пур. Вӗсем ҫак ҫула ӑнсӑртран суйласа илменни тӳрех палӑрать. Хамӑн юлташсемпе, пӗрле вӗренекенсемпе Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пӗтерсе 4 ҫул хушши вӗренсе бакалавр дипломӗ илтӗм те хамӑн пурнӑҫа педагогика енӗпе ҫыхӑнтарас терӗм. Ма ҫынсемпе ӗҫлеме килӗшет. Пуринчен ытла ачасемпе пӗр ҫынпа ҫеҫ те мар, класран та нумай ача Мана вот питӗ ачасемпе ӗҫлеме килӗшет. Вӗрентӳри ҫамрӑк ӑстасене хисеплесе сӗнӳ-канашпа пулӑшас тесе аслӑрах ӗҫтешӗсем те килнӗ. Уявра ӑсталӑх лаҫҫисем те, ҫавра сӗтелсем те йӗркеленӗ. Шупашкар хулин вӗренӳ тытӑмӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров та тӗрлӗ ӑрури вӗрентекенсем малашне те пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса пырасса шаннине пӗлтерчӗ. Вӑрмана упрар акци экологи наци проекчӗн пӗр пайӗ пулса тӑрать. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫал Раҫҫейре 30 миллион йывӑҫ лартса хӑварма палӑртнӑ. Уйӑх ҫурӑ пыракан акцие кашниех хутшӑнма пултарать. Хальхинче хастарсем Шупашкар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ те пулчӗ. Тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Сад ӗрчетекенсен пӗрлӗхӗн председателӗ Юрий Соколов Шупашкар районӗнчи Криккасси ялӗнчи космонавтсен паркне тахҫанах уҫма ӗмӗтленнӗ. 2 ҫул каялла ӑна пурнӑҫа кӗртме майсем тупӑннӑ. Малтанах космонавтсене халалланӑ 8 метр ҫӳллӗш стелӑсем лартнӑ, унтан космонавтсен пӗрремӗш отрядне чысласа 120 тонна таякан палӑк вырнаҫтарнӑ. Ҫак сада эпир пуҫласа тӑмӑр 55 ҫул тултарнӑ, 55 ҫул пӗлӗте вӗҫнӗ кунӗпе те Николаев Андриян валли тесе. И пӗрремӗш отряд космонавт валли те памятник лартса хутӑмӑр ӗнтӗ. Кунта пирӗн плансем тӑрӑх космический корабль тата лартмалла. Самолетсем лартатпӑр ӗнтӗ. Пӗр самолет лартса хурасшӑн, военный самолет. И ҫакӑн пек стела тепӗр 60-ла стела лартасшӑн ӗнтӗ. Унта пӗтӗм космонавт 120 космонавт ӗнтӗ. Авӑн уйӑхӗ йывӑҫ лартмалли чи меллӗ вӑхӑт шутланать. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмпех тӗрӗс тусан хунавсен 90% чӗрӗлмелле. Юман, чӗрӗ улмуҫҫи тата ытти те. Пӗтӗмпе космонавтсен садӗнче вӑрмана упрар. Пӗтӗм Раҫҫейри акципе килӗшӳллӗн 100 хунава пурнӑҫ пачӗҫ. Ҫак сумлӑ ӗҫе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пек акцисем ирттернӗ чухне вӗсем питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫынсене пӗр ҫӗре пухаҫҫӗ, ҫынсем хӑйсен ҫӳллӗ кӑмӑл-туйӑмпе, чӗре хушнипе, ӑшӑ чун хушнипе йывӑҫ лартса ҫитӗнтерсе малашне экологи енчен тата сывлӑша тасарах тӑвасшӑн. Кунта паян килнӗ студентсем, ялти ҫынсем лартрӗҫ тӗрлӗ тӗслӗ йывӑҫсем, улмуҫҫисем те, кустарниксем те, ҫырла тӑваканнисем. Вӑл питӗ лайӑх пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавна майӑн эп каласшӑн, вот кам йывӑҫ лартса ҫитӗнтерет, вӑл яланах ырӑ чунлӑ ҫын тесе каласшӑн. Асӑннӑ вырӑн ялта пурӑнакансемшӗн те, килен-каяншӑн та паллӑ вырӑн пулса тӑрасси никама та иккӗлентермест. Тепӗр темиҫе ҫултан вара лартса хӑварнӑ йывӑҫсемпе киленме, вӗсен сулхӑнӗнче канса илме май килӗ. Иртнӗ кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Паллах, пурнӑҫра кашни ҫыннӑн пӗр йывӑҫ та пулин лартмаллах. Енчен те эсир акцие хутшӑнма ӗлкӗреймен пулсан, кая юлман-ха. Ҫак тивӗҫе ҫитес канмалли кунсенчех пурнӑҫлама май пур. Чӑваш Республики Раҫҫейре иртекен вӑрмансене упраса хӑварар акцие яланах хутшӑнать. Ӑна экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кашни канмалли кун ирттереҫҫӗ. Вӑрмансене, паллах, упрамалла, унпа тирпейлӗн усӑ курмалла. Ҫакна кашниех чухлать, паллах. Кашни кун заводсемпе фабрикӑсен пӑрҫисенчен пиншер тонна тӗтӗм тата сиенлӗ газ тухать. Автомашинӑсем те сывлӑша сӗрӗм кӑларса варалаҫҫӗ. Таса мар сывлӑшран вӑрманта йывӑҫсем хӑраҫҫӗ. Вӑл кӑна та мар, пушар та гектар-гектарӗпе ҫӗр лаптӑкӗсене пушатса хӑварать. Шӑпах та Йӑлӑмра 2010-мӗш ҫулта пушар шар кӑтартнӑччӗ. Унтанпа кашни ҫул кунта хунавсем лартаҫҫӗ пулин те кӗске вӑхӑтра тӗп тунӑ лаптӑка халӗ те тавӑрма май килеймен-ха. Вӑрмансене упраса хӑварар акцие хутшӑнса кунта 5 гектара яхӑн ҫамрӑк хунав лартма палӑртнӑ. Ӗҫ-пуҫ кашни шӑматкунсерен авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗнче тата юпа уйӑхӗн 5-мӗшӗнче иртӗ. Халӗ вара пирӗн кӑларӑмра кӗске тӑхтав пулӗ, ун хыҫҫӑн каллех тӗл пулӑпӑр. Саранск хулинче ҫак кунсенче Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чи пултаруллӑ ҫемье конкурс-фестиваль вӗҫленчӗ. Кӑҫал унта 14 регионтан туслӑ кил-йышсем хутшӑнчӗҫ. Элӗк районӗнчи Александровсем ӗҫ династийӗ номинацире палӑрчӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ 9 ача ҫитӗнтерекен ӗҫчен те туслӑ кил-йышпа паллашрӗ. Ӗҫ ҫынна илем кӳрет теҫҫӗ. Александровсен ҫемйишӗн ку ахаль сӑмах кӑна мар. Вӗсем хӑйсен тӑрӑшулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе кулленхи пурнӑҫра палӑрса тӑраҫҫӗ те. Ҫемье пуҫлӑхӗ Иван Иванович ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑскер пӗр ӗҫрен те хӑраса тӑмасть. Ачисене те ӗҫе явӑҫтарма тӑрӑшать. Мӑшӑрӗпе пӗрле вӗсем Вутлан ялӗнчи вӑтам пӗлӳ паракан шкулта вӑй хураҫҫӗ. Унта вара яланах ӗҫ нумай. Акӑ паян та Иван Иванович шкула хутса ӑшӑтакан тытӑма тӗрӗслесе тӑрать. Кӑтартусене те пама вӑхӑт ҫитнӗ. Вӗсене ятарлӑ журнала ҫырса хумалла. Ӑшӑ шкул пӳлӗмӗсене ҫитнине те сӑнасах тӑрать Иван Иванович. Унсӑр пуҫне юсав ӗҫӗсенчен те хӑраса тӑмасть. Кашни ӗҫ патнех алли пырать унӑн. Килти ӗҫсене те пурте пӗрле туслӑн пурнӑҫлама тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Ҫемьере пурӑнас пӗрле дружно пурӑнас пек, пӗрле ашшӗ-амӑшне пулӑшас пек, ашшӗ-амӑшӗн пӗрле вӗренсе пырас пек туйӑнать ман шутпа. Эпир яланах килте пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр, стройкӑра та пӗрле, манпа яланах пӗрле. Техника юсанӑ ӗҫне трактор, мотоблоксам, техникӑсем юсанӑ ӗҫне яланах пӗрле, манпа машина юсанӑ ӗҫне те пӗрле. Пӗтӗм ӗҫне пӗрле тулатпӑр эпир. Пахча ҫимӗҫсенче те яланах пӗрле ӗҫлетпӗр. Амӑшне те яланах пулӑшатпӑр. Ачасен йӑл кулли яланах вӑй-хал парать. Александровсен ҫемйинче ашшӗ-амӑш хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасем те ҫемье ӑшшине туйса илме пултарнӑ. Вӗсем улттӑн. Роман пӗрремӗш класа кайнӑ. Тӑрӑшуллӑ вӗренет, учителе тимлет. Эпӗ Александровсен ҫемйине тахҫантанпах пӗлетӗп. Эпир ҫак шкулта пӗрле ӗҫлетпӗр. Алина Витальевнӑпа тата Иван Ивановичпа эпир тахҫанах пӗрле ӗҫлетпӗр. Вӗсем питӗ кӑмӑллӑ ҫынсем. Вӗсене курсан яланах вӗсен питӗнче яланах йӑл кулӑ. Вӗсене пӑхсассӑн яланах вӗсенчен тӗслӗх илес килет. Вӗсем ачисене те питӗ тӗрӗс воспитани парассишӗн нумай тимлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен ачисем пурте пултаруллӑ. Шкул столовӑйӗнче вара яланах тирпей, илем тата тутлӑ та техӗмлӗ апат шӑрши. Алина Витальевна хатӗрлекен апат-ҫимӗҫе ачасем кӑмӑлласах ҫиеҫҫӗ. Ҫемьере те вӑл тутлӑ апатпа сӑйланисӗр пуҫне чун ӑшшине кашни ачанах парнелет, кашнинех тимлӗх уйӑрать, кашнинех пӗр пек юратать. Ачасене ытларах ӗнтӗ хамӑр пек пулма вӗрентесшӗн. Сумлӑ ӗнтӗ ватӑ ҫынсене хисеплеме, тус-юлташсемпе ӗнтӗ туслӑ пулччӑр. Ҫавна ӗнтӗ вӗрентсе пыратпӑр. Ал ӑстисене вӗрентетпӗр. Ал ӑстийӗсем пирӗн питӗ маттур хӗрачасем. Ӗҫлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Шкулта ӗнтӗ аптӑрамасть, тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Шкулта лайӑх вӗреннисӗр пуҫне кашнинех кӑмӑла каякан ӗҫ те пур. Тӗслӗхрен, тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Дмитрий спортпа туслӑ. Ашшӗпе амӑшне хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе час-часах хавхалантарать вӑл. Малашне те Александровсен ҫемйи хӑйӗн пултарулӑхне тӗрлӗ конкурс-фестивальте кӑтартма ӗмӗтленет. Ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни арҫыннӑн тивӗҫӗ. Юпа уйӑхӗнче шӑпах та ҫамрӑксем салтак юрри юрлама пуҫлаҫҫӗ. Ҫара каяс кӗрхи тапхӑр пуҫланать. Миҫе яша салтака чӗнӗҫ? Кӑҫалхи призыв мӗнлерех пулассине эрнекун республикӑри ҫар комиссариатӗнче сӳтсе яврӗҫ. Салтак пӑттинче пурнӑҫ тути теҫҫӗ. Салтак тумӗ вара яша та, пиҫӗхнӗ арҫынна та илем кӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн чӑн хӳтӗлевҫисен вара шукӑль кӑна мар, патвар та хӑюллӑ пулмалла. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине ҫуркуннехи кӑтартупа та хаклама пулать. Ҫар комиссариат ӗҫченӗсем кӗрхи тапхӑр та пӑтӑрмахсемсӗр иртессе ӗненеҫҫӗ. Кӑҫал кӗркунне 1057 яш салтака каймалла. Чӑваш Енри ҫар комиссариачӗн ҫамрӑкӗсене хӗсмете хатӗрлекен пай пуҫлӑхӗ Сергей Козюра пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫамрӑксене тӗрлӗ чир-чӗре пула хӗсметрен хӑтарнӑ тӗслӗхсем сахал мар. Яшсен сывлӑхӗ ҫине экологи, сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнманни тата ытти пулӑмсем те витӗм кӳнине палӑртать вӑл. Шел пулин те, сывӑ яшсем хушшинче те салтак аттине тӑхӑнма хирӗҫлекенсем, йӗркене пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Кӑҫал, конечно, тоже пирӗн план пур. Ҫак пирӗн план 50 ҫамрӑк ытларах. Вӗсемпе эпир халь ӗҫлетпӗр, вӗсене хатӗрлетпӗр салтака кайма. Пирӗн халь авторитет ҫарӗн пысӑк, но ҫавӑнтах ӗнтӗ пур хӑш-пӗр ачасем салтака кайма ытлашших юратмаҫҫӗ. Вӗсемпе ӗҫлетпӗр, влаҫ пулӑшать, полици пулӑшать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи Аслӑ Ҫӗнтерӳпе вӗҫленнӗренпе 75 ҫул ҫитнине кӗтсе илме хатӗрленет этемлӗх. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫул тӗлне Чӑваш Енри кашни ялпа хула илемленсе пырать. Ӗнтӗ паян пысӑк уяв. Эпир хамӑр тӑрӑхран Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине тухса кайнӑ паттӑрсене халалласа палӑк уҫрӑмӑр. Элӗк районӗнчи Питӗшкассинче тата Урпашра пурӑнакансем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин паттӑрӗсене асӑнса лартнӑ палӑка ҫӗнетме шутланӑ. Ҫавӑнпа пуҫарулӑх программине астӑвӑма упраса хӑварас тӗллевпе хутшӑннӑ. Ял ҫыннисем те ырӑ пуҫарӑва кӑмӑлпа хӑйсен тӳпине хывнӑ. Хулари пурӑнакансем те аслашшӗсен ячӗпе укҫа панӑ. Урпаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ тӗп хулара пурӑнакан Николай Якимов 50 000 тенкӗлӗх пулӑшу кӳнӗ. Виҫӗ салтак кӗлеткине Василий Кузьмин скульптор ӑсталанӑ. Палӑкра Питӗшкасси тата Урпаш ялӗсенчен ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн вӑрҫӑ хирӗнчех пуҫ хунисен тата киле таврӑннисен ячӗсене те ҫырса хӑварнӑ. Палӑк патне пымалли ҫула чул сарнӑ, йӗри-тавра карта тытса тухнӑ, чечексем лартнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн палӑк ҫывӑхӗнче яланах хунар ҫути пулмалла. Кунта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм та ҫутасшӑн. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Корнилов. Культура палӑкӗсене тимлӗх уйӑрасси, вӗсене юсасси, упрасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтусене Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ пӳлӗмӗнче кӑна та мар, вырӑна ҫитсе хакларӗҫ лару-тӑрӑва. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ ларӑвӗнче культура палӑкӗсем пирки сӑмах пуҫарчӗҫ. Палӑртнӑ вырӑнсене те ҫитсе курчӗҫ. Ахальтен мар культура палӑкӗсене упраса хӑварасси паянхи кун ҫивӗч ыйту. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне, тӗслӗхрен, паян реконструкцине хупнӑ. Ехрем Хуҫа урамӗнче вырнаҫнӑ музей ҫурчӗ культура палӑкӗсен шутне кӗрет. Ҫак ҫурт хӑйӗн илемӗпе тыткӑнлать. Ҫавӑнпа та пулас ӑру валли унӑн илемне, пахалӑхне, пӗлтерӗшне упраса хӑвармалла. Юсава Чӑваш автономи ҫӗрҫулхи ҫавра ҫулне паллӑ тунӑ тӗле пӗтермелле тесе пӗлтерчӗ ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов. Ӗҫсене ирттерме укҫа-тенкӗ федераци тата республика бюджетӗнчен уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр объект Кузьма Кадомцев купса ҫурчӗ. 18-мӗш ӗмӗрте, шел пулин те, ҫурт шыв айне пулнӑ. Ӑна урӑх ҫӗре куҫарма тивнӗ. 1996 ҫулта ҫурта ҫӗнетме, юсама май килнӗ. Анчах та шалти пӳлӗмсен малтанхи пахалӑхӗ упранса юлайман. Чӑваш Республикинче историре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнакан 676 культура объекчӗ вырнаҫнӑ. Паян специалистсем инвентаризацилес ӗҫе вӗҫленӗ. Ларӑва вӗҫленӗ май Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн пайташӗсем ҫак объектсене упраса хӑварас, тирпейлес ӗҫе сӑнаса тӑма палӑртрӗҫ. Авӑн уйӑхӗн 24-27-мӗшӗсенче Шупашкар хулинче библиотекӑсен таврапӗлӳ ӗҫӗн хӗлӗн ыйтӑвӗсем ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри семинар иртрӗ. Ӑна ҫӗршыври библиотекӑсен ассоциацийӗпе Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗн министерстви пулӑшнипе Раҫҫей наци библиотеки тата Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗ йӗркелерӗҫ. Семинарта тӗрлӗ-тӗрлӗ ыйтусем тишкерчӗҫ. Вулавӑшсен таврапӗлӳ ӗҫӗ-хӗлӗ, пичет кӑларӑмӗсемпе электронлӑ ресурссем хатӗрлесси, таврапӗлӳ библиографийӗ, музейсемпе тата архивсемпе хутшӑнса ӗҫлесси, таврапӗлӳхе халӑхра сарасси. Наци библиотеки вӑл Раҫҫейри чӑвашсемшӗн те, Чӑваш Республикинчи библиотекӑсемшӗн те наукӑпа методика центрӗ пулса тӑрать. Ҫавна май эпир республикӑри библиотекӑсене ҫак семинара хутшӑнма хистерӗмӗр, мӗншӗн тесен кашни хӑйне валли ҫӗнӗ направлени тупса малалла аталантарма ҫак пирӗн семинар май парать. Семинар шайӗнче ӑсталӑх лаҫҫисем те хӗрӳ ӗҫлерӗҫ. Таврапӗлӳ докуменчӗсен листаллӑ материалӗсемпе ӗҫлесси, кино, фото, фоно тата видеодокументсене компакт-дисксем ҫинчи документсене усӑ курнӑ тата усран тапхӑрта упраса хӑварасси, культурӑпа символ ресурсӗсемпе ӗҫлесси. Раҫҫей Федерацийӗн 40-е яхӑн регионӗнчен Калининградран пуҫласа Сахалин таран 127 библиотека ӗҫченӗ семинара хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче федераци, регион, муниципалитет библиотекисен специалисчӗсем, архивпа музей ӗҫченӗсем, вӑтам тата аслӑ пӗлӳ паракан шкулсен, обществӑллӑ организацисен элчисем тата ытти те. Семинар тӗрлӗ библиотека опычӗпе тата таврапӗлӳ ӗҫӗнче усӑ куракан ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Борис Андреев. Паянхи детективлӑ роман ӑсти 90 кӗнеке авторӗ. Сӑмах вырӑссен хальхи паллӑ ҫыравҫи Татьяна Полякова ҫинчен. Детектив жанрӗн вӑрттӑнлӑхӗсене, ҫыравҫӑ хайлавӗсенчи сюжетсене наци вулавӑшӗнчи Библиокараван форумра вулакансем авторпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Залра ҫын нумай, анчах пӗр сас ҫеҫ илтӗнет. Кунта литература тӗнчипе кӑсӑкланакансем чунпа та кӑмӑлпа Татьяна Полякова каласа паракан пурнӑҫ ҫулне тимлеҫҫӗ. 14 ҫул ача пахчинче воспитательте ӗҫленӗскер мӗнле майпа ҫыравҫӑ ҫулӗ ҫине тухни пуриншӗн те кӑсӑклӑ. Ҫырма хамӑн кӑмӑл туртнипе, чун ыйтнипе пуҫларӑм, палӑртрӗ вӑл. Ҫапах ҫак пулӑм унӑн малаллахи шӑпине улӑштарнӑ, вулакансене вара ҫӗнӗ кумир парнеленӗ. Автор хӑйӗн хайлавӗсенче йывӑрлӑхсене философи урлӑ пӗтерме тӑрӑшать, пурнӑҫа юратма вӗрентет. У меня как строятся работы? Манӑн хайлавсем мӗнле ҫырӑнаҫҫӗ-ха? Ытларах ӗҫ малтанхи тапхӑрта пулса иртет. Малтан манӑн шутламалла, куҫ умне кӑларса тӑратмалла, пуринпе те паллашмалла, сӑнарсене тупмалла. Кунта йӑлтах пӗлтерӗшлӗ, сӑнарӑн ячӗ те. Татьяна Полякован романӗсем вулакансене тӗлӗнмелле сюжетпа, ытармалла мар сӑнарсемпе, кӑсӑклӑ ҫулҫӳревсемпе тыткӑнлаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ вулакансем унӑн кӗнекисене темиҫе хут вуласан та йӑлӑхмастпӑр теҫҫӗ. Татьяна Полякова паянхи кун авантюрӑлла детектив жанрпа ӗҫлет. Чи тӗлӗнмелли, вӑл ӗлӗкхи пекех шурӑ хут ҫине ручкӑпа ҫырать. Паллах, ҫырма ҫӑмӑл мар. Вулакансем хайлава мӗнле йышӑнасси те шутлаттарать. Ҫапах кашнинех чун витӗр кӑларатӑп, тет вӑл. Пултаруллӑ ҫыравҫӑн хайлавӗсем тӑрӑх нумай кинофильм, сериал та ӳкернӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем ҫыравҫӑпа чунпа уҫса калаҫрӗҫ, тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ, илемлӗ те кӑсӑклӑ хайлавсемшӗн тав турӗҫ, малаллахи тӗллевсем пирки те ыйтса пӗлчӗҫ. Асӑннӑ форумра вулавӑшсен ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ, ҫыравҫӑсемпе тӗлпулусем йӗркелерӗҫ. Пӗри кӗнеке вулама юратать пулсан, теприсем хайлава артистсем сцена ҫинче сӑнарланине пӑхса киленеҫҫӗ. Наци вулавӑшӗнче вара вӗсене пурне те хапӑлласах кӗтеҫҫӗ. Давай-ка поедем, съездим за дровишками. Я у бригадира выпросил две подводы. Конечно, не за здорово живешь, но черт с ним, дров надо. Это внимание! Шукшинӑн «Пилӗк калавӗ». Ҫапла ят панӑ пӗччен калӑплакан спектакле Владимир Борисов артист. Мускавран килсе ҫитнӗ хӑна хамӑр ентешех. Унӑн ашшӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен, артистӑн ачалӑхӗ те унта иртнӗ. Ҫавӑнпа Чӑваш Ен маншӑн питӗ ҫывӑх, тет Владимир Борисов. Моноспектакле Шукшинӑн «Пилӗк калавӗ» кӗрет. Кашкӑрсем, суд, Ермолай тете, арӑмӗ упӑшкине Парижа ӑсатать, ват ҫын мӗнле вилнӗ. Кашни калавра ҫутҫанталӑк илемлӗхӗ, ҫулталӑк вӑхӑчӗ сӑнарланнӑ. Ку шкул ачисемшӗн те питӗ кирлӗ, усӑллӑ япала тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен тен вӗсем Шукшина вуламан та, ку пек спектакль курнӑ хыҫҫӑн вӗсен вулас туйӑм ҫуралчӗ. Паллах, вӗсене Шукшин творчестви те интереслентерсе ячӗ тесе шутлатӑп. Владимир Борисов артист шухӑшӗпе Василий Шукшинӑн калаври тӗп сӑнарӗсем унӑн ҫывӑх тӑванӗсен сасси евӗр. Чӗлхе ҫухалсан халӑх ҫухалать. Йӑла-йӗркене ҫухатни пысӑк хӑрушлӑх. Шукшинӑн калавӗсенче ҫак шухӑшсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ, тет вӑл. Шукшин чӗлхин кӗввине ҫамрӑк ӑру патне ҫитересшӗн ентешӗмӗр. Шупашкар ҫыннисене кӑтартнӑ моноспектакле вара часах Василий Шукшинӑн тӑван ҫӗрӗнче те хаклама пултарӗҫ. Шел пулин те, юлашки вӑхӑтра литература тӗнчипе кӑсӑкланакан ҫамрӑксен йышӗ чаксах пырать. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерес тӗллевпе наци вулавӑшӗнче ҫыравҫӑсемпе ҫамрӑк сӑмах ӑстисем валли тӗлпулу, ятарлӑ семинар йӗркелерӗҫ. Унта манӑн ӗҫтеш, ҫамрӑк ҫыравҫӑ Юлия Адюкова та пулчӗ. Чӑн-чӑн ҫыравҫӑ вӑл пин ҫынтан унта, пин студентран унта пӗрер пулсассӑн та питӗ паха. Вот ҫакӑн пирки ӗнтӗ шухӑшлатпӑр эпир аслисем, пире ҫамрӑксем кирлӗ, питӗ кирлӗ ҫамрӑксем. Шел те, литература тӗпелӗнче ҫулсерен ҫамрӑк талантсем сахалланса пыни сисӗнет. Ҫак ыйту паянхи ҫыравҫӑсене хытах пӑшӑрхантарать. Сӑвӑ-калав ҫыракан яш-кӗрӗм шучӗ сахалланса пырать. Ку малашлӑхра пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Кун пирки тӗлпулу ятпа иртнӗ семинарта калаҫрӗҫ те. Пирӗн хальхи вӑхӑтри чӑваш литературине мӗнле те пулсан малалла аталанма условисем туса памалла. Хальхи вӑхӑтри чӑваш литератури ҫук тесе калама ҫук, пур вӑл. Анчах та темле пулсан та вӗсем ҫыраканӗсем аслӑрах ҫулти ҫынсем пирӗн. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак пушӑлӑх пулса ан кайтӑр тесе аслӑ ӑрупа ҫамрӑк ӑрӑва, ҫамрӑк литератор ҫыравҫӑсене эпир паян пуҫтартӑмӑр. Семинар тӑватӑ уйрӑмпа ӗҫлерӗ. Поэзи, проза, драматурги тата вырӑсла ҫыракансем валли йӗркеленӗ ятарлӑ ушкӑн. Вӗсене халӑх ҫыравҫисемпе поэчӗсем, ӑсчахсемпе критиксем ертсе пычӗҫ. Пултарулӑх ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫ аталанӑвне сӑнаса пырса ҫырмаллине палӑртрӗҫ, литература ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса пачӗҫ. Семинара хутшӑнакансем хӑйсене телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫак кунччен вӗсем илемлӗ хайлав вуланӑ вӑхӑтра ҫыравҫӑн сӑн ӳкерчӗкне ҫеҫ курнӑ пулсан, кунта вӗсен чуна уҫса куҫа-куҫӑн калаҫма май та пулчӗ. Паянхи мероприяти ҫинчен пӗлсен эпӗ тӳрех кунта ҫитме шутларӑм. Мӗншӗн тесен эпӗ хам та поэт ӑсталӑхне туптатӑп, сӑвӑсем ҫыратӑп. Тата эпир паянхи тӗлпулура чӑваш ҫыравҫисемпе тӗл пулса вӗсенчен пире интереслентерекен ыйтусене пама пултаратпӑр, вӗсенчен сӗнӳ-канашсем ыйтса пӗлме пултаратпӑр. Литература ӗҫӗнче те кирек мӗнле профессири пекех талант пулни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ӑна аслисен тӗслӗхӗ ҫинче никӗсленекен вӗрентӳпе тата ӗҫпе туптамалла. Ҫавӑнпа ӑсталӑх класӗсене малашне кашни ҫулах ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Театр ҫулталӑкӗнче чӑваш культурипе искусствинче тӑрӑшакансемшӗн паллӑ пулӑмсем чылай. 80 ҫул каялла СССР халӑх артисчӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсен лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи Валерий Николаевич Яковлев ҫуралнӑ. Сумлӑ ҫавра ҫулне паллӑ режиссер тӑван тӑрӑхӗнче кӗтсе илчӗ. Виҫпӳрт Шӑмӑршӑра ӗлӗкхи йӑла-йӗркепе ҫӑкӑр-тӑварпа хапӑларӗҫ хӑнасене. Чаплӑ театр ӑстине районӑн хисеплӗ ҫыннисен йышне те кӗртнӗ. Кунтах Валерий Яковлева халалланӑ курав ӗҫлет. Шкулӑн аслӑ пӳлӗмӗнче ентеш вӗрентекенсемпе тата ачасемпе тӗл пулчӗ. Сцена ҫинче Федор Павловӑн «Ялта» драмин сыпӑкне кӑтартрӗҫ. Ҫавра ҫула паллӑ тунӑ май аса илмелли чылай. Виҫпӳрт ялӗнчи ҫиччӗмӗш класлӑ шкула пӗтерсен Иҫти Валерий Шӑмӑршӑри вӑтам шкула саккӑрмӗш класа каять. Эп ҫак шкулта вӗренмен пулсассӑн та вӑл шкулӗ халӗ шел пулин те ҫук эп вӗреннӗ шкулӗ ҫурчӗ, вӑл йывӑҫ ҫуртчӗ. Тӳрӗпе каласан Виҫпӳртре те ҫук. Шӑмӑрша саккӑрмӗш класа ҫӑпатапа ҫӳренӗ тесе. Атӑ-пушмак пулман. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче йывӑр вӑхӑтсем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Ҫапах талпӑннӑ. Шкул пӗтерсен ҫамрӑк каччӑ Шупашкара экзамен тытма тӑван пӗлӗшӗнчен вӑрттӑн тухса каять. Комиссире ларакан Яким Максимов-Кошкинский чӑваш театрӗн никӗслевҫи Валерине хӑй пехиллет. Валерий Николаевич Мускаври Луначарский ячӗллӗ патшалӑх театр искусствин институтӗнче икӗ факультетра пӗлӳ илнӗ. 1961 ҫулта актер профессине вӗренсе тухнӑ тата ултӑ ҫултан режиссер тивӗҫӗсене пурнӑҫлама ирӗк паракан диплом алла илнӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн Валерий Яковлев тӳрех Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче режиссер-постановщикра ӗҫлеме тытӑннӑ. Валерий Николаевич Яковлев театрта 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. 40 ҫулне вӑл театрӑн илемлӗх ертӳҫи пулса ӗҫлет. Валерий Николаевич ӗҫленӗ вӑхӑтра пирӗн театр пысӑк гастрольсене ҫӳреме пуҫланӑ, пысӑк тӗнче фестивалӗсене ҫӳренӗ вӑл яланах. Унӑн спектаклӗсем фестивальсенче яланах тӗрлӗ-тӗрлӗ номинацисенче вӑл ҫӗнтерсе илнӗ. Чӑваш патшалӑх культурипе ӳнер институтӗнче ӗҫленӗ май Валерий Николаевич ҫамрӑксенчен пултаруллӑ артистсем тӑвас тесе те нумай вӑй хурать. Унӑн вӗренекенӗсем хӑйӗн тӑван сцени ҫинче кӑна мар, вырӑс драма театрӗнче те куракана савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн атте темелле, вӗрентекен темелле Валерий Николаевич Яковлев 80 ҫул тултарать. Паллах ӗнтӗ, унӑн вӗренекен маншӑн тата питӗ пысӑк чыс вӑл. Унӑн ҫакӑнта пулма, ҫакӑнта ҫӳреме, ҫак сывлӑшпа сывлама. Чунра ӗнтӗ ман ҫав тери савӑнатӑп эп. Мӗншӗн тесен ӑнланап пире ҫакӑн пек ҫын вӗрентнӗ, ҫакӑн пек ҫын халь те вӗрентет театрта. Тӗрӗс пӗлӳ парать, халь те утма пулӑшать. Тавтапуҫ вӑл пурришӗн, тавтапуҫ эп хам пурнӑҫа, хама ун тӗлне, ун пурнӑҫне лекнӗшӗн, пире вӗрентнӗшӗн эп ӑна иксӗлми пуҫ таясшӑн. Тӑван яла, тӑван киле яланах чун туртать, тет Валерий Николаевич. Ял-йыш та ӑна яланах хапӑл туса кӗтсе илет. Эпир ӑна Валерий тете тенӗ яланах. Вӑл халь миҫене ҫитнӗ ӗнтӗ, так пирӗншӗн тете вӑл. Кашни вӑл хӑнана килмессерен пирӗншӗн праҫник вӑл, пирӗншӗн уяв вӑл яла килни. А куратӑр вӗт, пире чӗнсе пуҫтарман, хамӑрӑн курас килнипе. Валерий Николаевичӑн япӑх сӑмах калама ҫук. Эпир Виҫпӳрт халӑхӗсем унпа мухтанатпӑр, вӑл пурришӗн савӑнатпӑр. Мӗн тесен, ҫавӑн пек паллӑ ҫынсем вӗсем питӗ сахал пулаҫҫӗ ялсенче. Пирӗн ялта ун пек паллӑ ҫынсем виҫҫӗ вӗсем. Валерий Николаевич Яковлев, Илпек Микулайӗ ҫак ялта ҫуралнӑ, и Бараев. Вӑл Виҫпӳрт ялне Чӑваш Енре кӑна мар, тӗнче шайӗнче те чапа кӑларчӗ. Виҫпӳрт ялӗнчи ҫитӗнекен ачасемшӗн Валерий Николаевич тӗслӗх пулса тӑрать. Малашне те Валерий Николаевич пек пултаруллӑ ҫынсем Виҫпӳрте татах пулччӑр. Тӑван киле килсенех темле вӑй-хӑват кӗрсе кайнӑн туйӑнать. Пуҫра ҫӗнӗ спектакльсем, ҫӗнӗ сӑнарсем ҫуралаҫҫӗ тет Валерий Николаевич. Яковлев лартнӑ спектакльсенче хӑйӗн ачалӑхӗпе ҫыхӑннӑ ӳкерчӗксем тухаҫҫӗ сцена ҫине. Малашнехи ӗмӗтсем те пысӑк, ӗҫлемелли сахал мар. Пурнӑҫланман ӗмӗтсем, паллах, нумай юлаҫҫӗ. Вӗсене халӗ пурнӑҫланаймасть та ӗнтӗ. Ӗмӗтленнӗ-мӗн, калӑпӑр, Лермонтовӑн маскарадне лартма шутлаттӑмччӗ. Халӗ ӗнтӗ Чеховӑн «Чайка» пьесине лартма хатӗрлеп. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче Валерий Яковлев ентешӗсене парнепе савӑнтарчӗ. Районти культура ҫуртӗнче «Туя туй пек тӑвар-и» спектакль кӑтартрӗҫ. Таврара пухӑннӑ халӑх хисеплӗ ентешне ура ҫине тӑрса тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламларӗ. Пирӗн эфирта ҫак кунсенче СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев лартнӑ спектакльсен ярӑмӗ пырать. Вырсарни кун каҫхи сакӑр сехет ҫурӑра наци телекуравӗ «Тутимӗр» трагеди пӑхма сӗнет. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче хамӑр ентешӗн, Раҫҫей художникӗсен союзӗн пайташӗн Иван Александров ӳнерҫӗн «Куратӑп, туятӑп, ӳкеретӗп» куравӗ уҫӑлчӗ. Эпир унта ҫитсе килтӗмӗр ӗнтӗ, сире те хаваспах каласа кӑтартма хатӗр. Канаш районӗнчи Ухман ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Иван Александров пултарулӑхӗнче тӗлӗнмелле вӑй тапса тӑрать. Ҫамрӑк та пултаруллӑ ӳнер ӑстин картинисем чӗрӗ. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе пӗр тан пырать. Хӑйӗн ӗҫӗсенче те хальхи саманана сӑнарлать. Унӑн пултарулӑхӗнче икӗ пулӑм тӗп вырӑн йышӑнать – чиркӳ тата чӑваш халӑхӗ. Хамӑн чӑваш енне кӑтартас килет, чӑваш пурнӑҫне кӑтартас килет. Ҫавӑнпа та ҫав картинӑсене ҫавна туя тунӑ ӗҫсем, портретсем, чӑваш халӑхӗн сӑнӗсем. Вӗсене эп нумаях шыратӑп, кӑтартма тӑрӑшатӑп. Хамӑн чӑваш, мӗнле калас, традицисене кӑтартатӑп яланах. Ҫав енӗпе нумай ӗҫлетӗп. Хамӑрӑн ӗнтӗ ҫутҫанталӑксене кӑтартатӑп. Ӳкерес туртӑм Иванӑн ача чухне палӑрнӑ. Ҫак ӑсталӑха вӑхӑтра асӑрхаса аталантарма, пӗрремӗш ӳсӗмсем тума ашшӗ Василий Александрович пулӑшнӑ. Эп хам та ӳкеркеленӗ. Эпӗ ӳкернӗ чухне вӑл ман пата пыратчӗ, мӗнле тӑвни, вӑл пӗчӗкренех-ҫке чӗлхе мӗнле сапса ӳстерен, ҫавӑн пекех шкула ҫӳренӗ чухне эп ӑна хӑйне те сӑнаман, вӑл ӗҫпе заниматься тӑнине. Ун патне килет хальхи юлташӗ Захаров Геннадий Николаевич юнашарти ялтан шкулта ӗнтӗ кружок ирттернӗ вӑл. Вот унтан вӑл интерес пысӑкар, ун патне ҫӳре пуҫларӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Иван Александров Шупашкарти ӳнер училищинче вӗреннӗ. Ун чухнех вӗрентекенсем унӑн пултарулӑхӗнче ҫунса тӑракан талант пуррине асӑрханӑ. Кайран Иван ӳкерес ӑсталӑхне Питӗрти Репин ячӗллӗ ӳнер академийӗнче ӳстерет. Унта вӑл Александр Крылов паллӑ художник патӗнче вӗренет. Мана хама ӗнтӗ ҫав художник пулма питӗ нумай вӑй панӑ. Малтанах ӗнтӗ пирӗн художественный училищӗре вӗрентнӗ учительсем, вӗсем питӗ нумай вӑйлӑ учительсем пирӗн. Профессор Крылов Александр Константинович мана ӗнтӗ вӑл хӑйӗн пурнӑҫне кӑтартса, хӑйӗн майӗпе хӑйӗн тӗнчине уҫса ӗнтӗ хама кӑтартрӗ. Куравра ӳнерҫӗн 10 ҫулта пуҫтарӑннӑ чи лайӑх ӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫакӑн пек выставка уҫӑлни пирӗншӗн, ентешсемшӗн питӗ пысӑк пулӑм. Мӗншӗн тесен Иван Васильевич, хӑвӑрах куратӑр, ҫак картинӑсенче хӑйӗн шалти туйӑмӗсене уҫса парать. Куратӑп, туятӑп, ӳкеретӗп курав юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен пырӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Борис Андреев. Чӑваш Ене 13 тӑрӑхран маттур та хастар спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Эрнекун Атӑлҫири федераллӑ округсенчи студентсен отрячӗсен спартакиади уҫӑлчӗ. 400 яхӑн яшпа хӗр хӑйӗн вӑйне спортӑн тӑхӑр енӗпе кӑтартӗ. Ҫак тупӑшу пиллӗкмӗш хут иртет. Ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗ – спорт тата культура йӑли-йӗркине ҫирӗплетесси. Атӑлҫири студент отрячӗсене пӗрлештересси, ҫамрӑксене спортпа туслашма явӑҫтарасси. Шӑпах та спорт ӑмӑртӑвӗсенче хутшӑнни ҫамрӑксене сывлӑх ҫеҫ мар, кӑмӑл-туйӑма та ҫирӗплетме май парать. 1943 ҫулта пирӗн ҫӗршывра ятарлӑ вӑтам пӗлӳ илекенсем валли ӗҫ резервӗсем спорт пӗрлешӗвӗ йӗркеленӗ. Ырӑ пуҫару ҫур ӗмӗре яхӑн 1992 ҫулчченех пынӑ. Пӗлтӗр вара ӑна промышленность тытӑмӗнче тӑрӑшакансене спортпа туслаштарас тӗллевпе ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратнӑ. Паян вӑл Раҫҫейри 48 регионта ӗҫлет. Чӑваш Ен те ҫӗршыври физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ ирттерекен проектсене хастар пурнӑҫлать. Чӑваш Енпе Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт пӗрлешӗвӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки кӑҫал Питӗрте иртнӗ экономика форумӗнче калаҫса татӑлнӑ. Ӗҫ резервӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Илья Галиев ҫитес ҫул валли ӗҫ планӗ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Ҫапла пирӗн республикӑра регионсен йышӗнче ӗҫ коллективӗсен вӑййисене ҫитес ҫулхи авӑнӑн 25-27-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен пирки спорт регионӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Михаил Игнатьев республикӑри пысӑк шайри спорт мероприятийӗсене пӗрре мар ирттернине асӑнчӗ. Кун валли мӗнпур майсем пур. 2020-мӗш ҫулта вара спорт тытӑмне аталантарма тата хушма 500 миллион тенкӗ уйӑрассине те пӗлтерчӗ. Паян Чӑваш Енре пурӑнакансен 45 проценчӗ спортпа туслӑ. Вӗсем час-часах стадионсене, тренажер залӗсене, бассейнсене, физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен комплекссене ҫӳреҫҫӗ. Спорта кӑмӑл тӑвакансен йышӗ вара ҫуллен хушӑнсах пырать. Эсир те вӗсен шутӗнче иккенне эпир шансах тӑратпӑр. Канмалли кунсем усӑ кӳччӗр. Кӗлеткене те, кӑмӑл-туйӑма та. Паянлӑха сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пуличчен чипер юлӑр.